Aña aki Scol di Polis Aruba ta cumpli, Scol di Polis, den e caso aki Watty Vos, ta cumpli 50 aña di existencia y mi ta kere cu ta lamentabel cu e ta den e condicion cu ta, pero nos ta bay pusha duro di esey. Loke nos a mira tambe den comunidad ta cu, y m'a bisa un par di ocasion, gobierno a hala atras pa loke ta trata mantencion di orden publico, mantencion di orden totalidad den comunidad, y den ultimo periodo ya caba nos a cuminsa, bo a mira, por ehempel, intervencion di diferente departamento pa cuminsa asina nos caya limpi, kita sushi, riba caya, etc., etc. Y esey ta un parti importante di gana back teritorio publico. Esey lo bay sigui den siman cu nos dilanti, cu nos ta integral, nos ta bay traha cu, por ehempel, polis, otro departamento cu ta handhaaf, departamento di DOW, etc., pa nos tene trece y mantene e pais limpi. Nos ta un pais cu ta bisa cu nos kier ofrece un servicio di 5 strea, pero pa bo haci, bo mester percura tambe pa bo tin hopi mas cos ordena y regla cu tin e momento aki. Nos sa cu e partido MEP ta den gobierno ultimo 8 aña, nos sa tambe cu semper e MEP bay loke nos haya, esey no significa cu nos mester sinta y acepta. Colega bisa cu nos mira na scol, mesun cos ta di 5 aña pasa nos bin den gobierno y awor aki nos bay traha mesun duro of mas duro pa percura pa e cos aki ordena. Pa loke ta trata e componente di utilidad, esey ta un tema cu nos a papia e ultimo dia aki, y mi ta kere importante pa nos comunidad realisa cu nos a trece back e componente di utilidad awor aki den man di pueblo. Sobre cu tin un tendencia, y mi ta sigur cu bo por corda, cu un dado momento hasta tin un hende cu ta sostene e gobierno di MEP a bisa cu nan lo kier bende nos componente di utilidad. Mi ta contento cu nan no a logra esey, y mi ta spera cu den futuro, hunto cu parlamento, nos ta bay garantisa cu tin safeguards pa nan no por haci tampoco y cu nan no por entrega nos componente di utilidad den man di grupo di amigo y famia y cu nan por aprovecha di nan. Na momento aki nos a constata un aprovechamento grandi di cierto grupo y nos push back duro, nos ta, en todo caso, na momento cu bisa tin un parti grandi di componente di utilidad back den man di pueblo, di esnan cu ta representa e pueblo. Nos no ta asina ainda, nos no ta completo, mas segun cu esey tuma luga, nos lo informa boso. Nos y mira cu tin regla pa loke ta trata bon corporate governance stipula door e gobierno anterior, al menos door di cierto minister y colega Geoffrey Wever, ta unda cu e departamento tin hopi bon alinea y ora mira cu e otro colega nan viola tur e regla di bon corporate governance, mi ta bisa toch ta lamentabel cu esey tabata e caso. Awor cu nos palabra cu nos bay asina over de hele linie percura pa tin bon afspraken, bon regla di good corporate governance y nos busca profesional nan pa ocupa e posicion den diferente organisacion aki pa garantisa e continuidad y estabilidad di e organisacion.